Nazlı'nın gözlerini açması herkesi biraz olsun mutlu etti ama değil mi? Öyle tabii. Güler ablaya üzüldük. Nazlı'ya sevindik. Sonra tekrar Karabatak'a üzüldük. Sonra Keşanlı niye delirdi diyorlar. Ama daha fazla üzülme. Her şey düzelecek. Hep böyle devam edecek değil ya. Zaman elbet güzel şeyler gösterecek. Ya nasıl üzülmeyeyim Melisa? Adam almış başına gitmiş. Kim? Karabatak mı? Neyse boş ver bunları. Sen nasılsın? Evdeki durumlar nasıl? İyi, her şey yolunda. Bir sorun yok. Benden saklamıyorsun değil mi? Neden saklayayım ki? Ben o işkenceyi yıllarca çektim. Hala çekmek isteseydim kaçıp seni bulmazdım. Öyle ya. Gözünü sevdiğimin kaderi. Ne güzel etti bizi buluşturdu değil mi? Aynen öyle. Aslında Karabatak'ı şimdi daha iyi anlıyorum. Seni öyle alıp götürdüler ya. Canlı canlı kalbimi söküp yerinden çıkarsalar canım o kadar yanmazdı biliyor musun? Sevip de kavuşamayanın kalp ağrısı bu olsa gerek. O zaman sıradaki şarkı sevip de kavuşamayanlara gelsin. Bak. Şakalara bak ya. Sende de şair hamuru varmış yalnız ha. Var tabii ya. Ben şiir bile yazıyordum ama bıraktım. Aa, gerçekten mi? Evet. Niye şaşırdın ki? Ne bileyim, ben senden beklemezdim. Ya Karadenizli bir adam ben Keşanlıyım diyorsa ondan her şeyi bekleyeceksin. Doğru, ikna oldum. Aa, sana bir sürprizim var. Ha. Neymiş? Yeni bir yerde sahne almaya başlıyorum. Hadi ya. Ne güzel. Hayırlı olsun. Senin işe ihtiyacın yok ki. Niye tekrar şarkıcılığa başladın? Müziği çok seviyorum. Hep hayatımda olsun istiyorum. Yani sen de haklısın. Ben de seviyorum ve hep hayatımda ol istiyorum. Normal. Akşam gelsene dinlemeye. Hem arkadaşlarım da orada olacak, merak ediyorlar seni. Olur tabii. Neresi mekan? Düzgün bir yer mi? Düzgün bir yer derken? Yani ne bileyim güvenilir mi? Evet, sahibini çok uzun zamandır tanıyorum, merak etme. Keşke. Ben kalkayım o zaman. Tamam ben görev olmazsa akşama gelirim. Bekliyorum. Tamam. Ula. Oğlum ha böyle, öyle değil. Bu örgütün iyice huyu suyu değişti. Böyle eğitim mi olur? Akülü arabaya falan bineceksek önceden haber ver. Teknolojiye ayak uydurmak lazım. Böyle teknolojinin içine oyuncakla savaş mı olur lan? 2-3 kayıp verdirsek bile olur. Haklısın. Şero bakıyor, Şero. Bunlar iyice işi kapmaya başladı ha. Bu dronlarla insansız hava uçaklarını indirebilir miyiz?
O mesafeye bağlı. Ama Dragan'ın sipariş ettikleriyle çok rahat indiririz. Bunlar sinek gibi yaklaşırlar İHA'lara da SİHA'lara da. Sonra da bir bakmışsın güm. Gitti Türklerin paralar desene. Birkaç tane siyah indirse yeter. Rahat dolaşamazlar. Ondan sonra buralarda istediğimiz gibi takılırız. Aynen öyle. Ula düşüyor. Oğlum öyle değil ha böyle. Ula bunun pili bitti. Pedro ne oldu? Pili bitti herhalde. Düştü, onu almaya gidiyorum. İyi ki tependeyken düşmedi. Paramparça olurdun biliyorsun değil mi? Bir daha şarjına bak kullanmadan. Hadi git bul aleti. Ben bu drone'u nerede patlatacağımı biliyorum. Zarar zarardır değil mi? Hoş geldin Dragan. Hoş bulduk Şero. Ne haber? Nasıl gidiyor? Gördüğün gibi her şey gayet güzel. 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 Lan bunun ne işi var burada? Ne oldu, ne bakıyorsun? Tedirgin oluyorum. Ayrıca niye sen geliyorsun ki? Çocuklardan biriyle hallederdim ben bu işi. Fethi, bu ekibin 2 istihbaratçısı var. Biri benim, diğeri de kayıp. Bölgedeki muhbirlerin seni muhatap alacağını çok sanmıyorum. Allah Allah. Saksı mıyım ben? Askerim ya. Fethi'cim, görev tanımı diye bir şey var. Yani bunu benden iyi yapacağını iddia etme bence. Eylem, derdimin ne olduğunu gayet iyi biliyorsun. Üf, abartıyorsun. Bir keşif yapıp geleceğiz. Ya öyle bir söylüyorsun ki sanki gittiğimiz yerde terör yok, savaş yok. Her şey güllük gülistanlık. Üf, öyle bir şey demiyorum tabii ki. Biraz sakin ol diyorum sadece. Ya olamıyorum. Elimde değil. Durumunu bile bile seninle operasyona gitmek deli ediyor beni. Tamam, anlıyorum, istemiyorsun. Ama bu kadar da rahat olma ya. İstemediğimi nereden biliyorsun? Nasıl ya? İstiyor musun? Bilmiyorum. Ya da biliyorum galiba. Ya son zamanlarda düşündükçe böyle senle mutlu bir yuva kurma fikri bana sıcak gelmeye başladı. Güler abla, Nazlı'nın başına gelenler. Yani yarın öbür gün ne bileyim, başımıza ne zaman ne geleceği belli değil. Eğer bu dünyaya bir iz bırakacaksam bunun seninle birlikte olmasını isterim. Böyle düşündüğümü bilmiyordum. Ben de bilmiyordum. Ya mesele istihbarat olunca ben en doğru kararları en hızlı şekilde vermeyi
öğrendim, çok iyi biliyorum ama hayatta böyle tecrübe ederek öğreniyorum. Sen de beni anla. Kimse seni benim anladığım kadar anlayamaz zaten. O zaman bu konuşmanın en güzel kısmını sonraya bırakalım mı? Çocuğa isim bulma kısmı mı? Ya hadi yürü hadi. Bu dronlara çok para verdim Şero. Tabii bir silahlı hava aracı kadar olmasa da. Ben bir de üzerlerine bomba yerleştirdiğimde görsen onları. Silahlı hava araçlarından çok daha iyi çalışır hale gelecekler. Umarım öyle olur. Çok iddialısın. Umarım boşa çıkmaz. Çünkü boşa çıkarsa senin de kafan gövdenden boşa çıkacak. Öyle bir şey olmayacak. Merak etme, boşa çıkarmayacağım. Bu malzemeler yarın geliyor. Sana konumlarını mesaj atarım. Gider alırsın. Bu operasyona çok para harcadım. Sakın yüzüne gözüne bulaştırma. Merak etme. Bu arada seninle tanıştırmak istediğim yeni bir herif var. Adam çok iyi, ismi Bedro. İyi gelsin. Bedro! Bedro! Nerede lan bu herif? Bulun şu Bedro'yu. Şero ben gidiyorum, acelem var. Başka zaman tanışırız. Tamam. Kolay gelsin. Eyvallah. Neredesin sen? Geldim. Sanırsam şarjı bitti. En dandikini bana verdiniz herhalde. İlk benimki düştü. Geç kaldın. Seni çok önemli biriyle tanıştıracaktım ben. Allah Allah. Bir daha ben çağırdığımda karşımda olacaksın. Anlaşıldı mı? Tamam. Git şimdi hadi. Ya burası çok kötü kokuyor. Kimin fikriydi burada toplanmak? Ayıp ediyorsun Samet. Ne kokusu? Kuzudur o. Kuzu ciğeri kokar. Dana ciğeri kokmaz. Ya ne zamandan beri Tarık kardeşimizin mekanını ziyarete gelmemiştik. Ne iyi oldu değil mi? Eyvallah abi. Baş üstüne geldiniz. Hoş geldiniz. Şunu alın benim önümden, ben yemeyeceğim. Ben yerim. Ver oğlum. Ver. Tarık'cığım, hayvan ciğeri değil mi o? Amma yaptın be Orhan. İnsan ciğeri kaç para biliyor musun sen? Hem o insan ciğeri de kuzu ciğeri gibi kokar. Tavası olmaz, yanar. Ya amma uzattınız işte ya. Bedava yemek ya. Daha ne istiyorsunuz Allah Allah? Yiyin. Tarık sen de bu işi öğrenmişsin ha. Çok iyi. Ellerine sağlık. Eyvallah abi. Bu işi kimin yapardı biliyor musunuz? Kim? Muhittin. Kağıthanede ciğerci Muhittin derlerdi ona. Ya biliyorum ciğeri 5 para etmez. Köpeğe atsan köpek yemez. Ben vurdum onu. Ama tavada üstüne yoktu. Şu sakatat meselesini bir bitirsek de asıl meselemize dönsek. Üstümüz başımız koktu burada. Yavuz aradı. Konuşabiliyor mu hala o? 9 canlı çıktı herif ya. Onun kedi ciğerini alırız Tarık abi. Merak etme sen ya. Eyvallah. Ne diyor? Senin mekandan kaldırdığı paralar onda. Bu sefer kendi ellerimle deşeceğim onu. Halledeceğim. Tarık'cığım, hallederimcilik zamanı çoktan geçti. Düşmanı vurdun, öldüremedin. Düşman iyileşti. Kurşunun ne taraftan geleceğini biliyor. Yani vurdun ama direkten döndü.
Şimdi sakin olalım. Dönen top kalemize gol olmasın. Orhan haklı. Seni aradığına göre paraların karşılığında herhangi bir şey istiyor olması gerek. Tarık istedi. Sen ne dedin? Ne diyeceğim? Gel vereceğim dedim ya. Paran şakası mı olur? Nasıl yani? Yavuz'u öldürmek için iyi fırsat diyor. Ha, şimdi anladım. Sen fazla sakatat yeme Tarık. Kolesterol azınca kan akışı yavaşlıyor. Samet, sana karşı saygım sonsuz ama üzerime gelme. Tamam. Sakin ol. Meseleyi Ruhi ile çözeceğiz. Kendi ayağıyla düşecek tuzağa. Ruhi halleder bu işi. Tetikçi Ruhi mi? Ruhi mi? Psikopat manyağın tekidir. Yazık olacak Yavuz'a. Oo, Dragan. Sami, iyi günler. İyi günler. Bak arkadaşlarla beraberiz. Onlar da selam var sana. Oo, bütün ekip toplanmış. Yine hangi ülkeyi batırmanın peşindesiniz? Ya yok öyle kimseyi batırmak gibi bir niyetimiz yok bizim Dragan. Tabii batırmazsınız. Siz öldürmezsiniz, süründürürsünüz Sami. Daha çok para kazanmak için. Senin de bizimle olduğunu sanıyordum Dragan. Öyleyim tabii Samet Bey. Ben parayı araç olarak kullanırım, amaç olarak değil. Nedir derdin senin? Hatır sormak için aramadın herhalde değil mi? Adamı köşeye sıkıştırmayı iyi biliyorsunuz Sami. Ama benim de birilerini köşeye sıkıştırmam lazım. Bunun için de biraz bütçeye ihtiyacım var. O vaat ettiğiniz para hala gelmedi. Ya haklısın, ufak tefek böyle aksilikler oldu ama en kısa zamanda çözeceğim. İşte sizin o yaşadığınız ufak aksilik sınırın bu tarafına kocaman bir çığ olarak geliyor. Tamam. Halledeceğim. İyi olur. Birkaç sipariş verdim, oyuncak. Onları almam lazım. Görüşürüz Sami. Tamam. Görüşürüz. Kusura bakmayın. Benim yüzümden. Benim hatam. Halledeceğim. Aynen. Senin yüzünden. Aynen. Hoş geldin. Yorgun musun? Yok, öyle içim geçmişti. Çok merak ediyorum. Şu dünyada senden daha güzel uyuyan bir kadın var mıdır acaba? Eminim vardır. Ama senden daha güzel bakan bir adam var mıdır? İşte onu bilmiyorum. Nazlı nasıl? Aynı. Doktorlar ara ara uyutuyor. Belki bugün bir tane daha ameliyat alacaklarmış. Bilmiyor değil mi daha Güler anne? Öğrenince mahvolacak. Nazlı kaçmaz, evet. 107 numaralı yoğun bakım odası. İleride koridorun sonunda solda. Teşekkürler. Yavuz, Derya, geleceğini bilmiyordum. bir göreyim dedim.
Annesinin öldüğünü bilmiyor hala. Haberin olsun. Çaylak. Komutanım. Ne haber? İyi komutanım. Siz? Aynı. Bir Nazlı'yı göreyim dedim. Girebiliyor muyuz içeri? Konuşuruz doktorla, belki müsaade eder. Pardon doktor hanım. Hastanın yakınları geldi de bir görebilir miyiz acaba? Çok uzamasın lütfen. Sağ olun. Yavuz abi. Nazlı. İyi misin? Herkes geldi. Annem gelmedi Yavuz abi. Korkuyorum. Korkma korkma. Gelir. Ne yapar eder gelirdi. Daha ayaklanmadı. Bir ayaklansın. Elbet gelir. Yavuz abi. Bari sen doğruyu söyle. Anneme bir şey mi oldu? Ne olur söyle. Ne yapıyoruz biz ya? Ne yapıyoruz biz? Kıza sürekli yalan söylüyoruz ya. Ne yapacağız öğrenince? Hastaya yalan söylenirse bir şey olmaz. Hem öğrenirse, üzülürse daha çok çöker. İyileşemez. Boncuğum, mecburuz. Annen gayet iyi Nazlıcığım. Merak etme. Sen iyileşmene bak, tamam mı? Biz seni daha fazla yormayalım. Yine gelin. Olur mu? Merak etme. Bir isteğin olursa söyle, tamam mı? Hadi dinlen. Hadi gidelim. Ben burada kalacağım Yavuz abi. Siz gidin. Nazlı'yı bırakamam. Erdem abi gelene kadar buradayım. Hadi hoşça kalın. Ben de buradayım komutanım. Seni bırakmamı ister misin? Birkaç saat önce sorguladığın adamı şimdi makam aracında evine mi bırakacaksın? Ben biraz yürüyeceğim, sağ ol. Ben de gelebilir miyim? Tabii, buyur. Teşekkürler. Rica ederim efendim. Heyecan var mı? Ya uzun zamandır çıkmıyorum ya, onun heyecanı var tabii biraz. Yani şarkıyı söyleyince atarım herhalde. Atarsın tabii ya. Canını okursun hem de. Yalnız benim istek parça listem kabarık, haberin olsun. Melisa hayırdır? Sen birini mi bekliyorsun? Sürekli dışarıya bakıyorsun. Manita işi falan mı yoksa ha? Vallahi uzun zamandır piyasada yok. Hiç şaşırmam. Yok canım.
Mücahit! Buradan. Evet. Ya hangi çiçek alınır bilemedim. Bunun rengi güzeldi. Seversin inşallah. Teşekkür ederim, çok güzel. Sen de çok güzel olmuşsun. Sağ ol. Ha millet, Mücahit. Mücahit, millet. Selamünaleyküm. Keşanlı ben. Mücahit de derler. Memnun oldum Cansu ben. Arda. Eyvallah. Enis ben de memnun oldum. Eyvallah. Abi bu ne ya? Dokun mu getirdin? Hastane ziyareti gibi. Ha yok. Ben mekanda ilk sefer diye tatlı da alayım dediydim ama. İyi yapmışsın, sen bakma onlara. Onlar ne anlar incelikten? Tabii. Biz bir demet çiçek alamayız. Ay tamam abartmayın çocuklar. Mücahit'ciğim Melisa'dan istediğin bir şarkı var mı? Hemen listeye ekleyeyim. Vallahi ben bu havaları pek bilmem. Ben daha çok arabesk, türkü. Yani benim tarzım biraz. Arabesk? Ne türküsü baba ya? Bak Melisa çok iyi caz söyler. Diyeceğim de ise ya sen takılmana bak. Eyvallah. Ben dışarı çıkayım. Oturacak bir yer bulurum. Orada beklerim. Tamam, görüşürüz. Bu arada başarılar sana da. Teşekkürler. Arabesk ne ya? Ne yapıyorsunuz siz ya? Niye uğraşıyorsunuz adamla? Kızım sen bu tipi nereden buldun? Herif bildiğin Hanzo. Sensin Hanzo, doğru konuş. Tanımadan etmeden. Siz gidin başkasıyla uğraşın ya. Allah Allah. Bozuldun mu ya sen? Melisa siz sevgili falan mısınız ya? Ne? Sevgili mi? Yok artık ya. Ne sevgilisi? Melisa? Melisa, sevgilin mi? Melisa, senin sıran geldi. Tamam, geliyorum. Bakın, lütfen saçma sapan konuşmayın Mücahit'le. Okey. Lütfen. O adama saldıranları buldunuz mu? Henüz değil ama bulacağım. Hala benden şüphelenmiyorsun herhalde. Hayır. Yeni bir delil bulduk. Sen olamazsın. Ne delili? Sana söyleyeceğimi düşünmüyorsun herhalde. 2 dakika şuraya girelim mi ya? Bir kitap almak istiyordum da denk geldi. Tabii. Ben buldum aradığımı. Ben de bunu alacağım. Bir zamanlar dünyanın 3 kıtasında at koşturup büyük zaferlere imza atmıştık. Türk'ün adının duyulması dahi düşmanlara korku, mazlumlarda sevince sebep olurdu. İşte o şanlı günlerimizin, zaferlerinin hikayesi. Güzelmiş. O zaman benim sana hediyem olsun. İyi de cüzdanımı unutmuşum ben. Tamam, benim sana hediyem olsun. Kusura bakma.
Melisa bize söylemedi de. Siz Melisa'yla ne oluyorsunuz? Arkadaş! Klasik Melisa işte. Sevgi fıtırcı gibidir. Öyle herkesle arkadaş olur işte. Belli belli. Anlamadım. Devam boş ver. Korkulacak bir şey yok. Sevgili falan değillermiş. Aynen öyle abi. İkisi zaten ne alaka ki? Boş ver. Duyacağım tamam. Keşanlı Mücahit. Burası seni pek sarmadı gibi. Türkü mürkü bilseydim senin için bir istek yapardım da. Bu arada Keşan Türkiye'de miydi ya? Türkiye'de aslanım, Türkiye'de. 2 tane türkü bilseydin onu da bilirdim belki. Ne alaka şimdi? Ben seni yine anlamadım. Şimdi ben sana nasıl anlatayım ki? Türkü bilmeyen, türkü bilmez diyeceğim. Sen ondan da anlamazsın. Neyse, siz eğlenmenize bakın. Hadi eyvallah. Mücahit! Mücahit nereye? Ya son dakika bir görev çıktı da gitmem gerek. Bir şeye sıkılmadın değil mi? Bizimkiler falan bir densizlik yapmadılar inşallah. Yok ya. Biz iyi anlaştık. Tam kafa dengi çıktılar. Hadi sen dön sahneye, bekletme insanları. Emin misin? Aynen. Bu arada tebrik ediyorum. Çok iyiydin. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Görüşürüz. Acıktın mı? Senin kadar değildir. Benim iştahımla ilgili bir problem falan mı var? Yo. İyi. Vallahi ben kahvaltıyla duruyorum. Yiyeceğim. Ye. Ama önce... Hayırdır? Hediye aldım. Adettendir. İçine bir şey yazman lazım. Boş ver ya şimdi. Ya lütfen. Rica ediyorum. Bu kitabı seçmenin özel bir nedeni var mı? Evet. Seviyorum. Ben de okumuştum. Hatta bir tanesini çok sevmiştim. Hangisi? Okusana. Yok daha neler canım. Lütfen. Kırma beni hadi. Duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun.
Etme. Başka bir yar, başka bir dosta meylediyorsun. Etme. Sen yaderler dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun? Etme. Çalma bizden bizi. Gitme elleri doğru. Çalınmış başkalarına nazar ediyorsun. Etme. Ey ay, felek harap olmuş, alt üst olmuş senin için. Bizi öyle harap, öyle alt üst ediyorsun. Etme. Sen yüz çevirecek olsan, ay kapkara olur gamdan. Ayın da evini yıkmayı kastediyorsun. Etme. Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer, aşka öyleyse ne diye hayret ediyorsun? Etme. Şekerliğinin içinde zehir zarar vermez bize. O zehri şekerle sen veriyorsun. Etme. İsyan et ey arkadaşım. Söz söyleyecek an değil. Aşkın baygınlığıyla ne meşk ediyorsun? Etme. Burada mı acaba? Sinyal bu bölgeden. Ama böyle herkese bakamayız tek tek. Ne yapacağız? Biz de tek birini alır konuştururuz. Peki dur, ne yapıyorsun? Yakalanırsak ateşte tehlikeye atarız. Başka çaremiz mi var? Biz bulana kadar başını daha da fazla belaya sokacak. Bekle burada. Silahını bırak, sakın bir hareket yapmaya kalkışma. Sakin. Benimle geliyorsun. Yavaş. Yavaş. Uzun zamandır görüşemedik Ruhi. Demek ki az günaha girmişsin abi. İyi bir şey bu. Ya günaha girilmemiş parayı ne yapayım ben? Bana göre hava hoş. Yavuz Karasu. Seni götürdükleri yerde olacak. Öyle çok özel bir işlem yapmana gerek yok. Sağ kalmasın yeter. Sağ bıraktığımız olmadı zaten. Seni de bunun için çağırdık biz. Eyvallah abi. Seni bıraksam böyle akşama kadar su dahi içmeden, konuşmadan durabilir misin? Sessizlik iyidir abi. Sessizliği ben de severim. Hele masrafsız insanları daha çok severim. Biliyor musun? Senin gibi bir oğlum olacağını bilseydim, şimdiye çoktan çocuk yapardım. Ben şu Yavuz meselesini halledeyim. Efendim? Yavuz. Tarık iş tamam. Öyle mi? Nerede olacak?
Beykoz'da. Bir demir döküm atölyesinde olacak. Sendeki parayı gelip alacaklar. Yalnız işin içinde tuzak filan olmasın. O sizin işiniz. Anlaştık. Anlaştık. On saniyen var. Bu adamı tanıyor musun? Burada mı? Bırak beni. Çok isterdim ama istemiyorum. 5 saniyen kaldı. Konuş. Geberip gitmek istemiyorsanız buradan beni bırakın. Yaşatmazlar sizi. Bulurlar. Süren doldu. Uzun bir cümle, kısa bir hayat. Dur. Bekle. Konuş o zaman. Gebermek istemiyorsan salak. Bana göre hava hoş. İşini bulurlar zaten burada. Bedro bu. Bedro. Bulduğu isme bak. Nerede bu? Burada değil. Aldılar onu. Kuzey kampına götürdüler eğitim için. Buraya yakın. Bunu ne yapacağız? Ben hallederim. Uyanınca hiçbir şey hatırlamayacak. Güzel. Gidelim hadi. Abi. Çal aşıkım çal. Bozma sen. Sen bir derdini anlat da bu aşık kardeşin daha güzel çalar. Sende bir şey var. İyi misin? Aşık. Sence ben Hanzo muyum? Hayda. O nereden çıktı ya? Ya Melisa'yı dinlemeye gittim de. Böyle alengirli lüküs bir mekan. Arkadaşlarıyla tanıştım. Birbirinden bebeler. Keyfim kaçtı çıktım. O bebeler mi dedi? Hanzo diye. Ha? Gidip dövek onları da. Oğlum siz iyi alıştınız ha. O başkaydı, bu başka. Abi yok be, şaka yapıyorum abiciğim. Sen de. Yüzün gülsün diye ben dedim öyle. Ama senin tadın kaçmış, belli. Ya bebelere çok takılmadım da. Böyle kendimi uzaydan gelmişim gibi hissettim mekanda. Herkes başka dil konuşuyor, ben başka sanki. Ben elimi kolumu koyacak yer bulamıyorum. Milletin elleri havada. Acayip acayip hareketler. Şimdi herkesin hayatına da karışamazsın sonuçta. Bir şey de denmez. Doğru. Ya önemli olan Melisa değil mi abi? Esas mesele o zaten. Kızın hayatı bu aga. Evi de bu, çevresi de bu. Öyle eskiden şekilli oyuncaklar olurdu hani. Ha. Yuvarlak, kare, üçgen falan. Ha. Onları yerlerine koyardım. Kareyi üçgene koyabilir misin? İşte bizimki de o hesap. Zorluyoruz ama olduramıyoruz. O sıcacık bir hülya, ben buz gibi bir gerçek. Ayrı dünyalara aşıkım bizimkisi.
Önemli olan kalplerin bir olması değil mi abicim ya? Sen çok güzel kalpli bir insansın mesela. Melisa yenge de iyi. Yani o kadar iyi olmasa sen zaten bu kadar üzülmezsin. Orası öyle. Hem bak en güzel aşk filmlerine hep o hikayeler, en güzelleri ayrı dünyaların insanlarından çıkıyor. Bir film vardı, o neydi? Yeşilçam'da. Adını hatırlayamadım ama bir kızla bir çocuk vardı mesela. Acayip ayrı dünyaların insanlarıydı ama efsane bir hikayesi vardı. Dillere destandı yani. Vallahi mı? Ne oluyor sonunda? Çocuk ölüyordu ama film neticede, yani çok da şey yapmamak lazım. Çal sen aşıkım, çal. Ben çalayım.